sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saccaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samarakkhitabbāni. Āma bhante. ចេញមកមុខ ចេញមកមុខ Kiñca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake, dasasatasahassānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattārīsasahassake, bodhipallaṅke mēruvijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ Paccuppannaṃ karonto āyasmā ānandatthero kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tvā paratanaṃ bhaṇāma he. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyaṃ ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ bhūtānaṃ pāpaggaha nivāraṇā parittaṃ ānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. ទីនេះយើងចាប់ផ្ដើមវេចង្ហាន់ប្រគេនដល់ព្រះភិក្ខុសង្ឃទាំងអស់គ្នាដូចតទៅ Giriyā នមស្ការថ្វាយបង្គំ ចំពោះ ព្រះអង្គឥត មានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះ បពិតព្រះគុណម្ដាយសង្ឃដ៏ចម្រើនហើយ បពិតព្រះគុណម្ដាយសង្ឃដ៏ចម្រើនហើយ រីចង្ហាន់បិណ្ឌបាត រីចង្ហាន់បិណ្ឌបាត នៃយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយនេះ នៃយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយនេះ ប្រកបដោយធម៌ ប្រកបដោយធម៌ បានមកដោយធម៌ បានមកដោយធម៌ កើតឡើងដោយធម៌ កើតឡើងដោយធម៌ ហើយយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយ ហើយយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយ សូមឧទ្ទិសចំពោះ សូមឧទ្ទិសចំពោះ ដល់លោកអ្នកដ៏មានគុណទាំងឡាយ ដល់លោកអ្នកដ៏មានគុណទាំងឡាយ មានមាតានិងបិតាជាដើមផង មានមាតានិងបិតាជាដើមផង ជាពិសេស ជាពិសេស ដល់ឧបាសិកា ដល់ឧបាសិកា ថៃធីមណៈ ថៃធីមណៈ ជាដើមផង ជាដើមផង ហើយយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយ ហើយយើងខ្ញុំព្រះករុណាទាំងឡាយ សូមវេនៅសង្ឃភទ្ទនេះ សូមវេនៅសង្ឃភទ្ទនេះ ព្រមទាំងបរិក្ខារ ព្រមទាំងបរិក្ខារ ប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃ ប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃ មានព្រះពុទ្ធជាប្រធាន មានព្រះពុទ្ធជាប្រធាន សូមលោកអ្នកដ៏មានគុណទាំងឡាយនោះ សូមលោកអ្នកដ៏មានគុណទាំងឡាយនោះ សម្គាល់នៅសង្ឃភទ្ទនេះ សម្គាល់នៅសង្ឃភទ្ទនេះ ថាដូចជារបស់នៃខ្លួន ថាដូចជារបស់នៃខ្លួន ហើយសូមអនុមោទនា ហើយសូមអនុមោទនា ទទួលយកចុះ ទទួលយកចុះ លុះអនុមោទនារួចហើយ លុះអនុមោទនារួចហើយ សូមឲ្យរួចរំដោះ សូមឲ្យរួចរំដោះ ចាកទុក្ខទោស ចាកទុក្ខទោស និងពៀរវេរាទាំងពួង និងពៀរវេរាទាំងពួង ហើយសូមឲ្យបានសម្រេច ហើយសូមឲ្យបានសម្រេច ដោយសម្បត្តិទាំងឡាយបីប្រការ ដោយសម្បត្តិទាំងឡាយបីប្រការ គឺសម្បត្តិមនុស្សមួយ គឺសម្បត្តិមនុស្សមួយ សម្បត្តិទេវតាមួយ សម្បត្តិ បាត់ទេវតាមួយ បាត់ព្រះនិព្វានមួយ បាត់ព្រះនិព្វានមួយ សមតាមសេចក្តីប្រាថ្នា សមតាមសេចក្តីប្រាថ្នា របស់អស់លោកអ្នក របស់អស់លោកអ្នក ដ៏មានគុណទាំងឡាយនោះចុះ ដ៏មានគុណទាំងឡាយនោះចុះ ដោយអំណាច ដោយអំណាច ផល្លានិសង្ស ផល្លានិសង្ស ដែលហូរជូនទៅ ដែលហូរជូនទៅ មិនដាច់នេះហង មិនដាច់នេះហង អស់វរៈពីរដងផង អស់វរៈពីរដងផង អស់វរៈបីដងផង អស់វរៈបីដងផង សាធុ ឡើងប្រគេនទាំងអស់គ្នា ឡើង ឡើងប្រគេន ចានេះប្រគេនលោកហើយ ដាក់លើតុ ឡើងអត់រួចហ្នឹង កាន់តែប្រគេនណា ដាក់នឹងសិនទៅ ឡើងប្រគេន ឡើងប្រគេន ឡើងប្រគេនណា បាទ ប្រគេនដៃពីរ ប្រគេនដៃពីរ បាទ ហាក់ គ្រប់បុណ្យទទួល នេះមកយកគេនេះ នេះ ហា ប្រគេនហើយ អញ្ជើញអង្គុយទាំងអស់គ្នាសិន ខ្ញុំអាល់ទៅណា អញ្ជើញអង្គុយចុះវិញ បាទ អង្គុយ របស់ទាំងអស់ដើម្បីទាន ក៏យកណាប្រើប្រាស់ ហើយដើម្បីពិចារណាឲ្យឃើញនៅសភាវៈកើតឡើងហើយរលត់ទៅវិញ អំពីត្រៃលក្ខណ៍ធម៌ ត្រៃលក្ខណ៍ធម៌ហ្នឹងប្រែថាលក្ខណៈជា ក៏មិនទៀងទាត់ទេ ជីវិតរបស់សព្វសត្វទាំងឡាយ តាំងពីកើតមកជាបឋមវ័យ មជ្ឈិមវ័យ រហូតដល់បច្ឆិមវ័យ។ ដូច្នេះហើយ សេចក្តីប្រែ